Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Fatafat Vlog. Pini chethan lonang, nanglitum Lamborghini pu agari arjulong lama. Praibhag neli arloso atum aphansi pu hede. Arloso atum nanglitum Lamborghini, BMW ason agari arjulong lama, amen. Arjulong di, lapen kopi laso Lamborghini agari pen le nelitum chethan lonang. Lamborghini agari ke, mane lason agari mane, TV along advertise kipipi nanglitum thekpon long lama. TV along ke advertise pipe di, Alto tangho Maruti lahai si advertise pipe TV along ke. Seta Lamborghini, BMW, pi apotsi TV along advertise pipedet titi ma. Nanglitum chini lama, chini lang ten lang laso video along neli thanpo. Asapso vet neli kachini dam ateng de hede. Lalo Lamborghini agari ke advertise along pipedet athe ke lapu helo. Je TV along advertise pipo, example, advertise pipo lapen TV along pen an amonit atum TV langpo. Anke Lamborghini TV theklongpo lapen amaino amonit ke la TV langchot amonit ke Lamborghini agari, BMW agari lahai ke nam un-e. Lasi ko la advertise, TV along advertise kipi ta, hala company ta ali ave, ali ave puter. Lasi advertise pipedet lahai, advertise pi ta ali ave apotlo mane TV, amaino TV langchot amonit le la BMW, Lamborghini agari kosonsi nam unpo. Lasi itum ke advertise ta pipe, agari mesen, mesen abang te bang vangpo nang nampo. Lasonsi hala company malik atum abang ke kachipulo. Mesen along te majok ta damvek tadi. Lake advertise pideng ai ne lo. Nanglitum bujilo bo neli kopisi kipu ma. Asapso matha tahai de. Lapen son thakthaksi risomar ta lo. Okorjang ta lo he, risomar okorjang son thakthaksi risomar atum ta son lo. Mane pini abang ke laso ekdom pura handsome pik vanglo. Mane ekdom thekpik ne la pine arji keme del lagi puta kali lo ke thek ahin ta mane thekpiklo ajat lo abang te class so monit ke TV along vangpo, class, sorry, class along vangpo lapen class along vangdet te mane kethek kedo atum dojoi lapen class along vangpo charlivetpo lapen ako ke suti sida hedi, pine hong damphit la hem chedamphit chori. Seta lapu-an thek varere atum ke chepaklang olang ajat lang son thakthak lo. Lapen hala arloso atum ta lo mane lo thek-o abang te, bang atumsi chini ko-an ma kethek, ko-an ma kabuji lahai ke bang atumsi chini. Amethang chethan joklo. Lasi neli pudamji abang eson he, mane thek-o pu amat chepaklang nangne, thek-o pulote bangsi nang chinipo. Lapen nang jong hele nang thekthedetlo. Example thekthedetlo, thekthedet sita na ekdom choi abang ke coat suit ekdom dami pikpik ekdom arloso ta ekdom chepang-et tam abang te di bang nang care kelo, nang lang abang avelo. Mane nang kethek abang avepin pensi nang pu-an thek chekrong, pu-an monit ingki dorde abang te di lake ale avedetlo. Lapen hala kethek abang ke chepaklang klepo monit atum ke son thakthaksi. Pu-an avelo pini avideo ke.